Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale anga okondeka, ndikulandireninso pano pa pulogalamu yathu yatiyankhuleni Ambuye lero Loweruka la sabata yachiwiri. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Mika mutu wa 7 ndime ya 14 mpaka 15 kudzapitiriza 18 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gerald Kamoto kuchokera ku St Anthony of Padua Parish mu Diocese ya Lilongwe. Uthenga wathu wabwino ukuchokera mu Luka chapter 15 verse ya 3, 11 mpaka 32. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St Paul's Mwanza Catholic Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Mika. Inu Chauta, muwatsogolere anthu anu ndi ndodo yanu yowatetezera. Muwete nkhosa zanu zimene mudazisankha. Tsopano zikukhala zokha m'nkhalango pakati pa dziko lachonde. Koma muzilole kuti zikadye ku busa labwino, ku Basani ndi Giliyadi, monga masiku akale. Chauta akuti, Ndidzawaonetsa zodabwitsa monga masiku amene ankatuluka ku Ejipito. Kodi ndani ali Mulungu ngati Inu, amene amakhululukira machimo ndi kuiwala zolakwa za anthu anu otsala? Simusunga mkwiyo mpaka muyaya, chifukwa muli ndi chikondi chosasinthika. Mudzatichitiranso chifundo. Mudzapondereza pansi zolakwa zathu. Mudzataya machimo athu onse pansi pa nyanja. Mudzaonetsa kukhulupirika kwanu kwa Yakobe, ndi chikondi chanu chosasinthika kwa Abrahamu, monga mudalonjezera molumbira kwa makolo athu kuyambira pa masiku amakedzana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Tsono Yesu adawaphera fanizo ili, adati, Munthu wina anali ndi ana aamuna awiri. Wamng'ono adapempha bambo wake kuti, Atate, bwanji mundigawireko tsopano chuma chanu? Ine mundipatsiretu chigawo changa. Bamboyo adawagawiradi ana ake aja chuma chake. Patangopita masiku owerengeka, Wamng'ono uja adagulitsa chigawo chake chonse, nachoka kwawoko ndi ndalama zake, kupita ku dziko lakutali. Kumeneko adamwaza chuma chakecho ndi mayendedwe oipa. Chidamthera chuma chake chonse. Mudalowa njala yaikulu m'dziko limeneli, mwakuti iye yemwe adayamba kusauka. Pamenepo adapita kukakhala nawo kwa nzika ina ya m'dzikolo. Nzikayi idamtuma kubusa kukaweta nkhumba zake. Mnyamata uja ankalakalaka kudya makoko amene nkhumba zinkadya, koma padalibe munthu wompatsako ngakhale makokowo. Atakhalakhala adadzidzimuka mumtima mwake ndipo adati, Achulukirenji antchito a bambo wanga, amene ali nchakudya chokwanira mpaka kutsalako, pamene ine kuno ndikufa ndi njala. Basi ndinyamuka ndipita kwa abambo wanga, ndipo ndikanena kuti, Atate, ndidachimwira Mulungu wakumwamba ndi inu nomwe. Sindili woyenera kutchedwanso mwana wanu. Mundilole ndisanduke mmodzi mwa antchito anu chabe. Choncho ananyamukadi napita kwa bambo wake. Koma akubwera patali, bambo wake adamuona namumvera chisoni. Adamthamangira, namkumbatira ndi kumpsopsona. Mwanayo adati, Atate, ndidachimwira Mulungu wakumwamba ndi inu nomwe. Sindili woyenera kutchedwanso mwana wanu. Koma bambo ake adauza antchito kuti, Thamangani, katengeni mkanjo wabwino kwambiri, mumuveke, mumuvekenso mphete kuchala kwake ndiponso kumapazi. Ndipo katengeni mwana wa ng'ombe wonenepa uja, muphe, tidye, tikondwere, chifukwa mwana wangayu adafa, koma tsopano wakhalanso wamoyo; anatayika, tsopano wapezeka. Ndipo pompo chikondwerero chidayamba. Koma mwana wake wamkulu uja adali kumunda. Pochokera kumundako adafika pafupi ndi nyumba, adamva anthu akuyimba ndi kuvina. Adayitana wantchito mmodzi namfunsa kuti, Kodi kwagwanji? Iye adati, Mng'ono wanu uja wabwera, ndiye bambo wanu wapha mwana wa ng'ombe wonenepa uja, chifukwa adamulandira ali moyo. Atamva zimeneyi, mwana wamkuluyo adapsa mtima nakana kulowa. Abambo wake adatuluka napempha mopempha kuti alowe. Koma iye adayankha bambo wakewo kuti, Ine zaka zonsezi ndakhala ndikugwirirani ntchito ndipo sindidalakwireko lamulo lanu. Komabe inu simunandipatseko ndi katonde komwe kuti ndikondwere pamodzi ndi anzanga. Koma mwana wanuyu chuma chanu chonse atawonongera akazi achiwerewere, ndipo pamene wabwera mwamuphera mwana wa ng'ombe wonenepa uja. Bambo wake anamuyankha kuti, Mwana wanga, iwe uli ndi ine nthawi zonse, ndipo zanga zonse ndi zako. Kunayenera kuti tikondwere ndi kusangalala, chifukwa mng'ono wakoyu adafa, tsopano wakhalanso moyo; adatayika, tsopano wapezeka. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, nthawi zonse Ambuye Yesu akapereka fanizo, limakhala fanizo limene muli matanthauzo ambiri. Poyamba akufuna kutipatsa chithunzithunzi cha Mulungu, Mulungu, ubwino umene uli mwa Mulungu ulibe malire chifukwa cha kulephera kwathu, kuti ubwino wa Mulungu umakhala ngakhale ife tili wolephera, umaonekerabe, umapitirira kupyolera pa kulephera kwathu. Mphatso ina imene Mulungu adatipatsa ife ndi mphatso yakuganiza, mphatso yakusankha, kuti sanatipange tikhale chinthu chimene chimangoyendetsedwa ayi, kuti kuyambira kale Adamu ndi Eva adapatsa mwayi wosankha, ndipo chimene adasankha iwo chinali chomwecho. Andi Mulungu samatiyikira mpanda ayi. Ambuye Yesu akupereka Chitsanzo cha mwana uyu, zimene amapempha iyeyu, sikuti bambo ake samadziwa kuti mwanayo akaononga chuma. Adasankha. Ubwino wa Mulungu ndi umenewo, anatipatsa nzeru zokuya zimene zingatithandize kusankha moyenera kapena kusankha moyipa, koma umwini uli ndi ife. Ndili ndi responsibility ya zimene ineyo ndasankha. Ndasankha ichi, ndichita chimene ndasankhacho. Ndipo ndikasankha, iye ndiye Mulungu amabwera ndikutiunikira ndi malamulo ake. Mwana wanga, tinanena kuti usabe, ndiye umaba. Mwana wanga, tinanena kuti thukuta lako uzadya, ukudya thukuta la wena. China chimene tikuchiona nkuti mwana akufuna ndikhale ndi udindo wozilamulira ndekha, ndizichita zimene ndifuna. Si zonse zimene ife timafuna tiyenera kuzichita. Si zonse zimene ife timaziona tiyenera kuziona. Si zonse zimene ife timamva tiyenera kumazimva. Pali zina ukamva uzinena kuti sindifuna kuzimvanso, ndidziwe kutseka khutu langa. Pali zina ukaziona uzifikapo kuti ayi, maso anga asamaone izi kawiri kawiri chifukwa sizikundithandiza. Mwana ataganiza zochoka, adachoka. Sanangoganiza kokha ayi, ataganiza inafika nthawi yokuti adayenera kutulutsa mawu ake kwa abambo ake, ndipo adanyamuka ndi ulendo. Chinthu china chofunika kwambiri chimene mwanayu samaona nchokuti chumachi sichinangobwera. Chumachi kuti chipezeke panali anthu amene amagwira ntchito. Poyamba anaganiza, chuma sichimangobwera osaganiza. Anaganiza chifukwa ukhoza kuganiza kubwera kukhala ndi chuma molakwika. Taonapo inu ife anthu akuchita bwino koma ndi ndalama zozipeza mosayenera. Anaganiza, anakatulutsa mawu kwa abambo ake. Abambo ake anamuyang'ana, amadziwa kuti mwana uyuyu, ayi, ndalama zonse zimene ndimpasezi sizikatha nthawi yayitali, chifukwa ubongo wake wa iyeyi sudafike kuti umazidziwa ndalama. Nchifukwa chake makolo ali ndi udindo woona kuti mwana timfike naye pa level imene tingathe kunena kuti tsopano pano ungathe kumphunzitsa. Poyamba ndi kumpasa udindo kuti adziwe kapangidwe kamakobiri, chifukwa makobiri sangobwera, timachita kupanga, andikuti apangidwe pamafunika nzeru zabwino. Mwana ananyamuka ulendo wake, ndipo tingathe kuona chimwemwe chimene anali nacho. Poyamba tilitchule kuti anali ndi freedom, anali ndi liberty woti palibe wina akundiyang'ana. Abambo anga asiya kundiyang'ana, achimwene asiya kundiyang'ana, amayi anga asiya kundiyang'ana, ndili ndi ufulu wochita zimene ndikufuna. Ndipo adanyamuka. Ufulu umenewu wopanda malirewu ndi woopsa kwambiri. Ufulu uliwonse uzikhala ndi malire, ndipo ufulu ngati ulibe malire si ufulu, umenewu ndi ukapolo. Nchifukwa chake ngati dziko linalandira ufulu, thokoze mtsogoleri wakale amanena kuti ali kuti talandira ufulu, tiyenera kugwira ntchito, titenge makasu, tizikumba. Amafuna kutiphunzitsa kugwira ntchito. Antizoona, ntchito imatithandiza dziko lathu. Ngongole sinali khalidwe lathu. Mwana adanyamuka ulendo wake wopita kumene amapita. Ali ndi kuganiza kuti ali ndi ufulu, ufulu umene unampatsa mavuto. Dziko la kwanu ndi dziko la eni ndi zosiyana. Umphawi wa dziko la kwanu ndi umphawi womverereka, uli ngati umphawi wa kumudzi ndi umphawi wa kutawuni ndi wosiyana. Umphawi wa kumudzi, ngakhale utavutika chotani, mvula ikatere malowa munda ndikukathyola bonongwe ndikuphika ndikudya. Umphawi wa kutawuni, ngati ulibe ndalama, bonongweyo sumpeza. Ndalama ilankhule. Mwana uyu adakakumana nazo, adakumana ndi nyengo zokhoma. Ndalama mukamachotsa siyimabwerera. Kumapeto kwa zonse tizaona kupanda malire kwa Namalenga wathu, kuti sayang'anira kuchita kwathu bwino, kulephera kwathu. Palibe kwina kumene Mulungu angamtayire munthu. Munthu ndi wake wa Mulungu. Tichite bwino, tili m'manja mwa Mulungu. Ngati sitikuchita bwino, ife ndamene timafuna kuzichotsa pafupi ndi Mulungu. Mkati mwa nkhani imene tionamo zinthu zina, kukhululuka kwa Mulungu ndi chifundo cha Mulungu. Abambo ake nthawi zonse amayang'ana kuti abwera liti, abwera liti mwana wanga, abwera liti. Chimenechi tichisunge kuti nchimene chimakhalapo pakati pa ife pamene tikumchimwira Mulungu, pamene tasiya kulandira Ukaristiya chifukwa tidalowa m'banja losamangitsa. Ndiye Mulungu amakhala akudikira tsiku limene ife tizabwere nkunena kuti, "Ambuye, ndinakuchimwirani, ndikufuna kulapa." Tikayang'ana pa chifundo cha Mulungucho, ndiye tiyang'ane kuti, ha, inu Mulungu mumakhululuka motere. Ndalama yonse ija kumene yapita, mulibe kunena kuti, "A iwe, ndalama unachita nayo chani?" Mulibe kufunsa kuti, mulibe ngakhale ndi kulalata kuti amene amalalata ndi mwana mnzake. Abambo anangoti, "Pitani akasambe, mumpase mkanjo, mumveke mphete kuchala kwake, kuti ufumu wanga uja uli nayebe. Uyu si munthu wamba, kuti ah, kuyambira pano mundione ngati wantchito." Sanamvenso zonsezo. Lero tipange phwando. Nkhaniyi imatipatsa kwa ife tonse amene timachimwa kuti there is still hope. Ndiye timuone mwanayu atakhalakhala, analingalira kuti, "Antchito a abambo anga chakudya ali nacho, ndipo nditakhala wantchito wa abambo anga ine chakudya sindidzasowa." Ndipo ananena kuti, "Ndibwerera." Choyamba waganiza. Akanatha kuganiza ndikukhala mukuganiza momwemo, koma ataganiza anapanga action. Anati, "Ndifuna tsopano." Ndipo ananyamukadi. Ananyamuka bwanji sasowa kutiuza, kaya anakasazika, kaya anangonyamuka, koma adanyamuka. Pali nthawi imene ifeyo timayenera kuti tikasinkhasinkha tichitepo chinthu chosonyeza kuti chimene tikufuna kuchitacho tachichita ndipo tichichitadi, imene timaitchula kuti repentance. And repentance ikuyenda limodzi ndi restoration. Mwasintha, you are restored. Anatayika, anali kutali, wayenda, wafika, ali pafupi, abambo ake wapeza. Restoration. Pali zambiri zimene tikadatha kuzinena pa nkhani imene yotithandiza kuti tikhale ndi chithunzithunzi cha ubwino wa Mulungu. Anthu amene anabereka vana ndipo anawo nkukhala kukhala kuti khalidwe lawo, ngakhale atanena kuti mtengeni muzipita naye mukammange, akamangidwe, imafika nthawi amabwera nkuti, "Ah, mtsegulireni mwana wanga uja atuluke." Bwanji? Chikumbumtima chikuamenya. Zoona ndapereka mwana uja kuti basi ndikunena pano akhala ali mundende? Ayi, mwana wako ndi mwana wako. Chikumbumtima chimayenera kukuitana kuti usataye mwanayo, ndi wako. Ngati mwana wako ali mwana wako, ndiye titenge tsopano Mulungu, ife ndi ana ake, sangatitaye. Koma akufuna tizindikire kuti ndili ndi abambo anga, ndipo nthawi inoyo ya Lenti ndiye yabwinoyo. Ndili ndi abambo anga chifukwa chikumakhala kuzilanga, kunyamuka ndikuti ndifuna ndikalape, ndikakumane ndi abambo, ndifuna ndikumane ndi atsogoleri anga andithandize mlandu wangawo. Tipemphe Mulungu pa nthawi ino kuti otayika ndi ambiri, olowerera ndi ambiri, koma ndi ochepa amene amanena kuti ndibwerera kwa atate anga. Ndipo amene amabwerera kwa atate awo, ah, amamva kukoma. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.